Awain Pak Mansur. Pukul beduk. Kontolnya kagak ada. Tenang aja, pukulan beduknya ada sama Ana. Ente semua keduluan sama Ana. Tahu Ana nggak? Hari ini mau cari pahala. Jadi Ana bisa dapat pahala banyak. Tahu nggak, Pak Mansur? Orang pada telat buka puasa gara-gara ente, tahu. Ah, Eh, mau ngapain? Pukul beduk. Udah telat. Ayo langsung aja. Pak RT, ini kan bulan Ramadan. Ana mau cari pahala sebanyak-banyaknya. Wah, kalau gitu saya mau ikutan bantu nyari. Makasih, Pak RT, makasih. Eh, Pak RT nggak usah bantu Ana. Biar semua pahalanya buat Ana. Jadi kalau Pak RT bantu, pahala terbagi dua, pahala terbagi dua. Jangan, Pak RT. Pelit banget sama pahala. Nah, itu dia misinya. Bang, masih. Jadi, Aduh, Bu Mona, nggak apa-apa, Bu Mona. Hah? Eh, Pak RT, yang ditolong itu saya, bukan darlingku. Pak RT, Pak RT, tolong dong kejarin misi, Pak RT, tolong. Oh iya, Aduh. Bu Mona, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Bu Ini Mona. gimana sih? Ah, Bu Mona nggak apa-apa. Pak RT, gimana sih? Wah! Wih, keren tuh, keren. Kayaknya Pak Mansur lagi bingung. Pak Mansur, lagi cari apaan? Ente mau tahu aja, ntar ikut-ikutan lagi. Wah, dasar pelit. Cuma informasi aja ditelan sendiri. Belum tahu rasanya keselak. Pak Mansur, ingat, kalau orang pelit itu biasanya jauh dari pahala, ya Pan? Betul, ini contohnya. Nah, kasih tahu. Orang yang pelit badan jadi jauh dari pahala. Eh, ukuran badan mah dari sana nih. Pakai bawa badan sih ah. Emang bener kalau pelit jauh dari pahala? Iya, Pak Mansur. Ya udah deh, kalau gitu Ana kasih tahu. Gitu dong. Ana lagi cari si Messi. Katanya pergi sama Fohan. Tuh, Bu Mona kebingungan. Ya udah deh, kita bantu cari ya. Eh, nggak perlu. Ente nggak usah bantuin Ana, biar Ana cari sendiri. Ntar ente dapat pahala lagi. Pahala Ana berkurang. Begini Pak Mansur. Ntar kan kita bantuin nyariin. Kita dapat pahala tuh berdua. Pahalanya kita jual sama Pak Mansur. Gimana? Hah, betul, betul. Keren tuh, keren. Bener, Pak Mansur. Kita kasih diskon deh, mumpung bulan promosi. Sale, sale, sale. Berarti Ana ngeluarin duit dong. Iya. Mau nggak? Ah, enggak. Diskonnya 20 deh, ya. Enggak, 50, 50. enggak, 75. enggak, Bahlul. Cor, bener pelit. Dia nggak mau ngeluarin duit. Pak Mansur, baik-baik aja, Pak. Yaudah Pak, gimana tawaran diskon dari saya? Saya naikin, Pak, 90%. Ya? Enggak. Oh, udah ringsek juga, masih pelit aja. Ini gara-gara ponakan kamu yang bengal itu, ponakan saya misi jadi babak belur. Enak aja nyalain ponakan Inyong. Ponakan situ tuh yang kecentilan. Saya nggak mau tahu. Pokoknya Bu Busung harus tanggung jawab. Inyong maunya jawab, gak mau tanggung. Udah deh, darling. Yang penting kan misi selamat. Yuk kita pulang yuk. Kita pulang. Aduh. Jadi Makanya bang, lain kali kagak usah deh ikut campur urusan orang. Ana kan mau nolong, bukan mau ikut campur. Sama aja, Bang. Beda. Ana tuh mau nolong supaya ana dapat pahala banyak. Mau dapat pahala sekarang malah dapat penyakit, iya kan? Fatimah, Kenapa sih, Bang? Ente kalau nolongin ana dapat pahala nggak? Ya iyalah, semua perbuatan baik itu pasti dapat pahala, Bang. Kalau gitu sih biar ana aja yang kerjain sendiri. Maksudnya apa sih, Bang? Supaya pahalanya buat ana. Bang, sama bini sendiri aja hitungan. Salah tuh, lukanya kagak kena. Kurang tengah. Mana kodoknya nih? Biasanya di sini. Ini nih biasa di sini, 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 sini. Enggak ada. Aduh, mana ya? Minggir, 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 minggir. Awas, minggir, minggir. Awain Pak Mansur. Pukul beduk. Kontolnya kagak ada. Tenang aja. Pukulan beduknya ada sama Ana. Ente semua keduluan sama Ana. Tahu Ana nggak? hari ini mau cari pahala. Jadi Ana bisa dapat pahala banyak. Tahu nggak Pak Mansur? Orang pada telat buka puasa gara-gara ente tahu. Ah, Mau ngapain? Pukul beduk. Udah telat. Ayo langsung aja. Pak Bilal, Pak Bilal, tunggu. Tunggu Pak Bilal, tunggu. Ente mau ngapain? Ajan. Biar Ana aja yang ajan. Jadi pahala Ana nambah lagi. Terus habis itu Ana lanjut jadi imam. Wah, gila. Wah, Pak Mansur. Mau kemana? Kamu mau kemana, Misi? Mau ke masjid, Andi. Alah, kamu tuh alasan aja kan? Kamu pasti mau keluyuran. Betul kan, Denny? Betul itu, darling. Tapi Missy mau ke masjid, Anti. Sure. Tidak. Anti bilang tidak ya tidak. Kamu denger ya, Anti tuh nggak mau kamu seperti anak tetangga. Betul kan, Dad? Memangnya anak tetangga kenapa, darling? Tahu gak Dad, anak tetangga itu? Dia itu ngakunya pergi ke masjid, katanya mau taraweh. Padahal dia itu pergi ke diskotik. Tuh, bahaya itu, darling. Makanya, Dedi, saya tuh nggak mau keponakan saya Misi itu bergaul sama orang-orang kampung seperti si Pohan. Nanti malah jadi nggak bener. Paham kamu, Misi? Hah? Misi? Hah? Misi? Misi? Miss? Misi? Misi mana, Dad? Misi? Misi? Misi! Misi! Ah, anak nakal. Mau kemana malam-malam? Hah? Oh, aku mau terawih, Tante. Ah, jangan ngakal ya anak nakal ya. Tante aja ini baru pulang taraweh. Masa kamu mau taraweh? Mau taraweh sama siapa? Oh iya, Tante. Sarungnya ketinggalan di musola. Yaudah, aku ngambil dulu. Ini apa? Hah? Ini sarung. Iya, iya. Ah. Tante, peci aku ketinggalan juga di musola ya. Iya, Ini peci. Ah, kamu nih mau ngakal aja. Emang apa sih sebenarnya yang ketinggalan? Aduh, Tante. Sebaiknya apa yang ketinggalan ya? Ah, mungkin sendal kamu yang ketinggalan. Oh iya, sendal aku ketinggalan di musola. Yaudah, dadah, Tante. Iya, di sana. Dasar dia tadi pakai sendal. Pohan! Mana sih Pohan? Lama banget. Aduh, sorry Misi, aku terlambat. Udah nunggu lama ya? Iya, lama banget sih kamu. Dari mana aja emang? Tadi aku ada bisnis sebentar. Kecil-kecil udah main bisnis. Emang bisnis apaan sih? Eits, ini bisnis laki-laki. Perempuan tak boleh tahu. Udahlah, yuk. Tunggu Misi. Sebenarnya kita mau main apa ini? Dadah. Astaga. Luar luar negeri udah main petasan ya? Iya, yaudah yuk kita main. Pan, kita main di sini aja yuk. Oke, siapa takut? Nih. Itu ada anti aku tuh. Itu. Gimana nih? Aduh, cepetan, cepetan. Sini, cepetan, cepetan. Kuat nih. Hah? Itu si Pohan. Pohan, kamu lihat Misi nggak? Lihat. Tidak, Bu. Kalau ngomong tuh yang betul, lihat Misi nggak? Tidak, Bu. Eh, denger ya, Pohan. Kamu tuh nggak boleh main sama Misi. Kamu tuh nggak level. Gara-gara main sama kamu, Misi jadi nakal. Denger ya, Pohan. Kalau sampai kamu ketahuan main sama Misi, saya pulangin kamu ke seberang.